Hello. Today, we will practice self-introduction in Thai. Please imagine a situation where you are introducing yourself for the first time, such as at a Thai cooking class or a club activity. Let's practice speaking about your name, where you are from, and your hobbies in simple Thai. Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักครับ My name is Taro. ผมชื่อตาโร่ครับผมชื่อตาโร่ครับ I am from Japan. ผมมาจากญี่ปุ่นครับผมมาจากญี่ปุ่นครับ My hobby is swimming. ผมชอบว่ายน้ำครับผมชอบว่ายน้ำครับ I am enjoying my life in Thailand. ผมสนุกกับการใช้ชีวิตในเมืองไทยครับผมสนุกกับการใช้ชีวิตในเมืองไทยครับ Here's a quick tip. I am from underscore underscore under is said in Thai as ผมมาจากครับ for men and ฉันมาจากค่ะ for women. By simply changing the name of the country, you can express that you are from various places. Now, let's practice using the names of some countries. Let's practice country names in Thai. First, Japan is ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น China is จีน จีน South Korea is เกาหลี เกาหลี Australia is ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย The United States is อเมริกา อเมริกา India is อินเดีย อินเดีย The United Kingdom is อังกฤษ อังกฤษ France is ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส Germany is เยอรมนี เยอรมนี I'm from Japan. ผมมาจากญี่ปุ่นครับผมมาจากญี่ปุ่นครับ I'm from China. ผมมาจากจีนครับผมมาจากจีนครับ I'm from South Korea. ฉันมาจากเกาหลีค่ะ ฉันมาจากเกาหลีค่ะ I'm from Australia.
ฉันมาจากออสเตรเลียค่ะ ฉันมาจากออสเตรเลียค่ะ I'm from the United States. ผมมาจากอเมริกาครับ ผมมาจากอเมริกาครับ I'm from India. ฉันมาจากอินเดียค่ะ ฉันมาจากอินเดียค่ะ I'm from the United Kingdom. ผมมาจากอังกฤษครับ ผมมาจากอังกฤษครับ I'm from France. ฉันมาจากฝรั่งเศสค่ะ ฉันมาจากฝรั่งเศสค่ะ I'm from Germany. ผมมาจากเยอรมนีครับ ผมมาจากเยอรมนีครับ Good job. Today, we practiced introducing ourselves in Thai. You are able to talk about your name, where you are from, your hobbies, and your life in Thailand using simple Thai. Please keep practicing by speaking out loud many times. See you again in the next lesson.